non lo vedo tu lo vedi non lo vedo da nessuna parte hai una bocce strana e l'aria repatta venite dentro ci sta benissimo la nuvola mi fa solati col naso è perché sono frizzanti ma pensa tu ehi gatto come sto con la barba ti faccio vedere una cosa da qualche parte laggiù ci sono due ragazzini non lo so forse orfani e sono sdragliati su una collina mentre guardano le nuvole e sognano il loro futuro eravamo io e te e gatto io e te ragazzi forse è il caso che diate un'occhiata lassù il castello del gigante